ubone nge-Mother's Day nge-Father's Day abanye abantu bonwabile abazali bakho ngobathengile ipresent kawena sihambe sikhangela uthando apha ngaphandle nditshona nge-Valentines ubone ubana kumuncu so wena as umzali akubikho into ethi thuku apha kuwe obinasazela soba kukho umntana apha ngaphandle odinga abazali omthandayo njengoba usitsho ukuba uyandithanda uyandikhathalela uthe manje ngijonga engene phuma apha emlandeleleyo ngena ifamily yakho inyani baxele inyani bangubani umama womntana wakho and sure xa sibaxele inyani soze bavume bakutshatise nomuntu ozalana nami banokwazi umithisa mna uphinde utshate nomuntu ozalana nami soze baxele inyani ke bhuti dlani bamphethe ngabazali bam amphethe kweqanda abafuni kwanto ubheka icaleni ngam akho kwanto like abakrokreli kwanto bayikonto endenzayo ebheka icaleni okay xa kunjalo batye nazo abantu baxele nafuze baxele inyani bawundinjani and kwayonke nje lento nje aphendula nje imess kwayona nje like ayicontroleki which is abantu basasikhathalele ne because kaloku akho mntu abantu abayazi loo nto endixoza ndimgqibele etelefoni ukwazi izigulo zam ugula ntoni awuzothetha ake mna ke soze ndikwazi into yobana ndihlale nomuntu olixoki ngoba kaloku ndithi ndibana nawe sibazama uba rayithi kuvele imfihlelo kungcono into yokubana ndikwazi uziphile ndizibone uba ndizawuziphilela njani into yokubana ndihlale nomuntu olixoki nosipho kwibhondi yethu mntanam umenemene ndidibananga nabo ke mnaka ibe rayithi nosipho suyenza loo nto Zuzi uzogoda kubeni I mean, like, what has happened. You can't reverse it. yabona ke yiloo nto bengafuna ukuza apha mna kwasekuqaleni but wena njengesitolo one drink amos uzothi ngilophathisa xa ifuna izibandlelanga ndlela ndizoba yintombazane enjani pha kulaa mzi yazi andiyazi why I keep on allowing myself to fall for you. Zuzi, don't ibize apha. Ningekuba bendikutrika. I just wanted to show you how much I love you. I want to build a family with you. Build a family now, Amos? Yes. I tell you, Lizzie. When I told you about Lizzie and I are through, I meant it. I was not lying. Yes. I'm coming. What was wrong with you? I phone ukutya.
qala yabona bona disrespect njengesikole. Zuzi, bon. What you just said to me really touched me. I hate it that you and I are in this situation now. Yazi ngiba hate Amos. Because why didn't depend on it? No, you won't get pregnant. Ndizothela ungameet Amos. Angiqonda ngisina anisebenzisa contraceptives. Ndingameetha. And don't you dare tell me about an apple to that. No, I wouldn't dare. If ever you do get pregnant, I will support you, okay? I will be with you all the way. I know life has been difficult for you, Mne. So please allow me to go for and then only for Lanyaga Pof, and then next year to school of I can do that for you, babe, of course. Since you're considering, get prepared to consider. Ngifike ngingaxolisi yazi. Kwakukhona engimoshileyo. Sizinompumelelo ozile kuma engicela. Balimenzele ifavor ncedane naye. Ochada lambani Mosipho. So ufuna uxela ilonke uyanazi ba uNosipho kuphi. Uyanazi uNosipho like uyaye uyongibona uyilakhe nje yonke into. Njengoba mina ngibhizi apha kundi base baNosipho this Nosipho that ngihlezi nje ngicona okona ngicela nix. Okay, now makes sense. That is why qhoqa ngicela uNosipho ufike wena uthenze into yakhe nje bese nje ibane nje uyayazi ba ufihla inyani lonke. Uyayazi ba uyayifihla. Yazi ngcolile. Ungcole kakhulu ngixolele. So actor innocent. Ngoba khona la dela mntwana weqhutha bayile. If ungafuna hambe, kawenze yini? So ke wena ke uze apha kuba uzovusa izilonda zakudala. Uzokho umuntu ozakudala ke wena. No. Angizama uvusa amanxeba akudala. Qanto enzama uyiveza, kuveza inyanga. Hayiba buthi, kwenzeka ntoni kuwe? Nomsa, andiyazi uba kwenzeka ntoni life unomxelela. Andiyazi nyhani. Ndiba ngalungisa ngapha, kumoshakala ngapha. Ndimukulungise ngapha kuphinde kumoshakala, kuyapotyakala nje. Andiyazi ngathi ndithakathiwe ndixelele. Ukuqala, ndibene nobuntu. It's fine. Ngikhuphile ebomini bakhe. Akho ngxaki. Naye ngapha uthobile. Uhamba ukhethwa namanye amadoda. Andiyazi ndixelele uba ndithi andiyazi ndityhafile uziqonde. Andiyazi. Ngathi ngithakathiwe. Kandijonge Nomsa. Kandixelele. Yintoni irongo ngam? Hayiba buthi mandla kwenza akho nto irongo kuwe. Nama Nomsa, ngisuxoka. Suxoka man, ndiyayiva ikho nto irongo apha kum. Into nayo ndiyazi uba ndizawuthi yintoni, andiyazi uqale ndilungise phi. Xela inyani, andiyazi uba funeka ndithini. Ndithini? Ndithathe iBhayibhile ndihambe ndicaweni, ndikhonze ndibe yinceko. Ndithini? Ndihambe njengesimphu apha esinqeni, ndirobhe, funeka ndithini? Khandicebise. Hayi buthi nama ndiyazi uba ndawucebisa ndithini cause nama ndiyazi uba yintoni kuwe. Nomsa. Yani,
but Ayanda recently have been visiting me, but again for money. Oh yeah, he's been visiting. Did he get you though? No, I can't Vanessa no Ayanda. Stay. Are you seeing someone new? No, it's not that I'm seeing someone new. Ayanda forced himself by Mvume. Hence we were dating, but now I'm not go Ayanda. Nalapo, I can't be in front of my daughter. Okay. Oh, my bad, you know. Stay. This is baby mama wam, Zuzi. Baby mama? Yes, baby mama wam. Like, I didn't know about no baby mama. Okay. Nice. Okay. Nice to meet you, Zuzi. So, a belly up? Yes, belly up. Oh, okay. I think that's my chico for breakfast. Stay. Please. Witness this. Mama Goqo phambi kwakho ngedolo. Ngicela ungiphe isandla. Uvumele umuntu wakho. Uyadlala nje. No, I've never been this serious ngomini bami. I know uba iring ayikho ngoku. Ba engage ngendlela efanelekileyo. But I want to be in your life. Look, I'm even doing this in front of Uste so that she can be our witness. Please say yes. Pendula to me go at the good pants indoor. Fish man. Okay. Please do not disappoint me. Trust you. Stay. Cela sihambe kuzongikhapha nesemsisho kuzamela wena into atyane. Okay. Yeah. All right. So. Okay, I think Mnene, first of all I have to go and lock Payana engine because I didn't lock. Okay, don't worry. Yeah. Sure. So couch no, so funa phi nosipho. Ya nama ndiyazi. Kuba ndiyile phana. Anamfumani fike ngekho. Xa ndifonela ngapha uSizwe noPhumelela ifoni yakhe ngena straight kuVosmini. Kanti wena nemfundisi kaba. SikaNoPhumelela of course. Couch. Ngibana noMphumelelo because every time ubize igama lingathi umuntu lo ndimazi. Ngibana noMphumelelo. Umuntu waphi lo ngayo? Andiyazi. Ndifuna ukwazi. Ufuna ukwazi sifondele yathi wena ngokwakho. Ngoba sindaba sefamily ezifuna uzingena. Ifamily wankwenkwezi inemess kakhulu. Kwenzeka ntoni mama wakho? Le nto yenzileyo wayenzelani? Wena ngapha nibiza unkwenkwezi. uAmos ibize nyifana. So uthi umama mke umuntu omvula kwezinto ezingekho cala isibheke icaleni. Into enza ngoyebuza apha ngibuze umbuzo. Yazi bhetele izinto ungazazi. Uhlanga ehlobulile. Because uthe into sefamily azingeni. So ngicela ukungangeni uwe umntana wakho. Wena futhi uwe umdla umntana wakho qha enye mina usuyibuza. Nomsa, ndibuze umbuzo. Uba ngaba kwenzeka ntoni kum? Khange undiphendule. Mama ndambuza lo mbuzo. Uba yintoni le wrong kum? Kwenzeka ntoni?
zange ngixeleleni nomakazi umamakho ndambuza ngela xesha nandilapha uba ngaba kwenzeka ntoni kanye kum naye zange ndiphendule kwaye ndiyazi uba yintoni le ndifihlela yona kwenzeka ntoni kum hayi bobhuti Mandla andiyazi naba kwenzeka ntoni ku okay kulungile hlala phansi ndifuna ujonge straight apha emehlweni ngixelele ubona ntoni kanjani emehlweni Abraham kanjani wakho Abraham exactly yabona mna nawe singabe egazini mnasekhaya wena into nayo into endenza ndizibuza imibuzo uba mnasekhaya njani ungaqapheli niksa wrong kum ungandiboni xa ndirongo ungaboni uba kwenzeka ntoni kum kodwa mnasekhaya hayi bhuti Mandla sundoyikisa ndiyoyikeka na ewe bhuti exactly ufuna loo nto jonga apha ndifuna undixelele wena uba ngaba yintoni le ndifihlela yona apha endlini kwenzeka ntoni kum le nto yaqala njani What is happening? Like, are you serious about what is happening to you? Are you not faking, Okanye? What are you trying to do? No, I'm not faking anything. I am Zuzi, I am a real thing. Ne? Yes. No, I mean, it's just the fact that kaloku wena no Lizzie, you had a breakup. Okanye understand into okubana ube no Zuzi, and then like No. I don't understand, and then we have to be like faking being happy for you guys, of which it doesn't make sense. You guys don't have to fake anything, right? I and Lizzie are over, and I get that. Now I've moved on, right? Okay. Yeah, so and I've never been this certain in my life about anything. No Zuzi. It's a grand, you know. Like I was really lost. I didn't understand what was happening. What was part? I don't know why you lost me, because you're the one who was stirring things up in Nabayam now, Lizzie. But I'm not angry at you, because Okay. I understand that Nano Lizzie are over, right? And matter of fact, I am getting married. So, you as a student, you're trying to tell me about you are going to marry. Yes, why wouldn't I? Why not? Matter of fact, I'm taking this ring out of this finger. I'm putting it in this. Yeah, Papa, Just to see, guys, man. are you coming? Yeah, I'm taking. Sundam. yazi andithanda indlela eqhubeka ngakho Nsukwethu. Uzothini singaphintsha? Ngoba yazi ngoku. Okay ke uxolo ke ngicela uxolo kodwa nje bese embuzile ngaphambili ngicela nje ukwazi kungani uAmos ebize Nyifane nawe ezenye ifane. So ke uzoqala ukuchuka again. Ngosencane uzoqala ukuqhushula ke kusasiqalana. Anzama udala chuku anzama ingxabano anzama intoni qha ndifuna nje ukwazi. Ukhumbule zoyiphatha le family konke ngidalanga. Lo nto inyanzele kuba ndazi yonke into ngale family eqala. Anifuna uxakana nento sengiyiphatha le family. Ngicela nje ukwazi. Yazi njengoba sengisho qala. Ezinye izinto fana ngosazi. Urake ihlobo lelungazi nix. Bevile? Okay. Kodwa ke xa ngikhumbula kakuhle mina noAmos ashiyani kakhulu ngeminyaka. Noma wakho andikhumbuli enenye indoda.
ngabe khona into ongifihlela yona? Uba ngabe khona into ongifihlela yona, ngicela kwazi into yenye nje. Ufanga ngicela inyani. La mntana noSipho ndiyamthatha. Yebo, uyongithatha manyana. Uba ngaba ikhona into ongangicela yona, mina ndiyazi ndiyamthatha. Oh, injalo kanti lento. Cishe lonke ifamily yami icinga loo nto ngam. Ngibona njengomuntu obsessed. Ngibona njengomuntu oligeza. Befuna nisegqirheni. Kawuthi mbayagqirha befuna niseku. Asunenza isibhanqa. Nja ungalazi ngo. Zama ukuthi kanti bawabafa. Into ndenza igeza. Ifamily. Befuna nisegqirheni. Cacile masibe befuna umthakathi. Ngoba bafuna nisegqirheni. Babetshile ukuba bafuna umthakathi. Bhuti, khazange basho besithi bafuna ube ngcono. Bafuna nibe ngcono. Bafuna nibe ngcono. Konisegqirheni. Bafuna nibe ngcono. Konisegqirheni. Kodwa mazaba nixelelene. Bathule kum. Abanixeleli bikhona into wrong ngam. Bagqibe emva kwami, bafuna nisegqirheni. Qala ungumama usenza clever. Uyandithuka. Kuhla nezolo, biza ngamagama. Uyandiyeka ndihlanise inyuka ndibhampula ongathi ndiligeza. Kanti uyayazi uba ikhona into wrong ngam. Yabona namhlanje zamlinda umakazi wakho. Samlinda abuye ngifuna nixelele ukuba kwenzeka ntoni ngam. Yonke le nto yaqala phi nini njani? Ngoba ndiyayothuka ndiqala ngondimdala le. Andiyazi. Nomsa, phuma. Angijixwanga ba? Ngene kuvule unye.